Mao ni mga kabukid ang sangig o lemon basil. Kumutki mga kabukid. Kani kay siya sa mga tinula. Pagputol tagdaghan ani mga kabukid ato itanom. Pwede itanom niyang sanga. Pwede po itanom ang mga liso. Kani mga liso ni mga kabukid, tanom na to. Pwede po diretso ang sanga. Ato na itanom ang cuttings mga kabukid sa sangig. Sayon ra kay mga kabukid. Igor ka magbangag. Bahala kang magbangag mga kabukid. Dugol. Dayon, ang imong mga pinutol mga kabukid, ipang suksok na dayon. Ana mga kabukid, tagtulo ka bukid suksok. Para sure-sure gid ang motorok mga kabukid. Sa atong pagsuksok sa cuttings mga kabukid, idot gid pagayo. Para ang yuta mga kabukid, nakatapan gid pagayo dito sa punuan. O walay hangin niya makasulod mga kabukid. Ato po na yung bubuan mga kabukid para makaprepare. Kinahanglan basa gid kay mga kabukid para dili siya mauga. Dahil makasupsop siya og tubig mga kabukid paingon sa tumoy sa iyang dahon. Mga tagliso sa sangig mga kabukid. Daghan na kay liso mga kabukid. Ato na itanom. Mo ni ang dagway sa liso sa sangig mga kabukid. Kana ito mga kabukid, motorok na diretso. Atong itanom mga kabukid. Ang liso sa sangig. Sayon ra pud kay ang pagtanom mga kabukid. Ato ra ihulog sa bangag. Pwede galin siya mga kabukid nga isabuag lang. Pagkahulog sa bangag mga kabukid, ato yung tabunan. Yan yun ra mga kabukid. Magbangag tagamay, dayon ihulog ang liso sa sangig. Motorok na siya mga kabukid. Mao ni ang maturok mga kabukid. Tungod sa kakusog sa ulan, nahugaw ang lawas. Atong limpihan para dili siya mapuyan o bakterya. Dayon, mabuhay siya mga kabukid. Maka-photosynthesis siya dayon. Mao ni ang mga turok ng liso mga kabukid. Atong hugasan. Kung atong similya mga kabukid, naputos o mga lapok, ato gyud siyang hugasan para makasupsop siya sa init sa adlaw mga kabukid. Mabuhay siya, maka-photosynthesis siya. Kay mao na ilang sistema sa pagkaon mga kabukid ang photosynthesis. Ato lang yung hagwan mga kabukid. Gahina na to gamay nga oras. Kaya nananaw man ta para ang atong tanom nindot yan turok. Ang scientific name sa sangig mga kabukid, Ocimum citridiorum. Dahan po yan siya vitamina mga kabukid ug minerales. Nasa vitamin A, C, K, calcium, iron ug potassium. Larvacidal po siya mga kabukid. Nailan ni siya nga mapatay og mga lamok, mga larba sa lamok mga kabukid. Ihumo lang mga kabukid ang iyang dahon diya sa balay sa lamok o ang iyang extract gyud mga kabukid. Muna ni atong tinanom mga kabukid. Ponpon mudaghan na kay siya. Kani sa mga kabukid, pwede na siya ibutang sa mga tinula o sa litson mga kabukid. Kumot kaya ang sabaw sa tinula mga kabukid. Hasta po ang litson mga kabukid. Matagamtan na ito ang kalami.